Pamiarsa, sesolahan baris perang-perangan kasolahan ritatkala upacara bakti pepranian utawi upacara masineb Ida Betara Betari ring Pura Alas Arum Batur, Desa Adat Batur. Sesolahan pingit inucap mautama pisan pinaka cihna bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pangayah jero baris I Komang Winastra maosang, sesolahan baris perang-perangan pinaka tarian tradisional sane wantah kasolahang ring Desa Adat Batur, utamanyane ritatkala bakti peperanian utawi masineb Ida Betara Betari. Manut dane, sesolahan inucap pinaka cihna bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan samian edan upacara sampun sida mamargi antar. Upacara bakti peperanian taler kamargiang wantah dados tetujon rasa paramasuksema tur bakti wusan edan karya mamargi. Sesolahan baris perang-perangan makacihna darma nglawan adarma. Khususnya kami di Batur puniki, tradisi ini saya yakini tidak akan bisa hilang karena niki merupakan salah satu tradisi warisan leluhur kami, di mana kami di sini sebagai pengayah di tempek jero baris Desa Adat Batur puniki selalu diwajibkan untuk menjalankan momen-momen tertentu seperti acara puniki, ritatkala ngamargiang bakti peperanian, punika wajib diadakannya baris perang-perangan, nika merupakan simbol untuk kelengkapan salah satu prosesi upacara di desa adat kami. I Komang Winastra maosang, panglimbakang sesolahan pingit inucap setata karaksa becik nglintangin regenerasi nyabran warsa. Sistem pangayah Desa Adat Batur kamargiang antuk magiliran pantaraning krama desa, malarapan sistem inucap, samian kramane madue selah antuk ngaturang ngayah sakasidannyane. Utsaha nglestariang sesolahan baris perang-perangan puniki, Desa Adat Batur ngaptiang semertanyane tur gegiras pasikian antuk ngayah sida katamiang majeng para panglantur bangsa. Hendra miwah Mastika, Bali TV.